Wel, llongyfarchiadau, da iawn chi am gyrraedd yn y glaw yma. Dwi ddim y peth hawsa i wneud, ond mae'n hyfryd bod ni'n gallu dod at ein gilydd ac i gyd a ddoli. Fel chi'n gweld Emyr sydd yn arwain heno, mae'r rhodri wedi bod pnawn yma lan yn Merthyr. Ni'n gweddio bydd Duw wedi defnyddio fe fyna. Ac yna, anogaeth i chi aros ar y diwedd am baned i ni gymdeithasu gyda'n gilydd ymhellach. Gyda o ran yr wythnos, mae yna lot o goeddiadau. Jyst i atgoffa chi, nos Fawrth, 7:15 cwrgweddi fan hyn. Yna bore di Mercher, paned a sgwrs, hanner awr wedi 10 yn ni a Brawn, a mae yna genhadwr o Macedonia. Bydd Meirion yn dod o fe draw i siarad yn y cyfarfod yna handi 10 di Mercher. Sbonio emyn nos Iau, amser paned wedyn bore dydd Gwener, ac y nos Wener wedyn y clybiau draw yn Llanisien. Ac yna bore dydd Sadwn, mae merched yn cyfarfod. Bore Sadwn y merched fi'n credu mae'n cael ei alw nawr yn hydrach na brecwast y merched. So mae yna newid ac mae'n dechrau am 10 o'r gloch. A'r bwriad yw cael astudiaeth a amser o weddi ac yna paned a chydig o ddanteithion. Felly 10 o'r gloch, a mae hynny yn cael ei gynnal yn Rhodri ag Anwen. Felly bore dydd Sadwn 10 o'r gloch. Ac yna o ran casgliad y mis, fel soniwyd bore yma, mae'r casgliad yn mynd at waith Fflir Bowen, bydd yn gweithio i UCCF yn Aberystwyth, a'n braint ni felly yw gallu cyfrannu nid yn unig yn gweddiau, ond hefyd yn ariannol. Gyda Sul nesaf, Emyr bydd yn arwain y bore ar Prynhawn. Credu dyna'r coeddiadau. Gywch ni weddio. O ddiwyn tad, i ni yn diolch bod ni wedi gallu dod yma hyn o eto ac i ni dod arglwydd ac yn gofyn ar y ti helpu ni nawr i fod yn ddisgwylgar, i ddisgwyl i glywed o dy eiriau di. Ni'n gofyn ar y ti roi helpu ni ganolbwyntio ar yr hyn i ni'n ganu, ar yr hyn byddwn ni'n darllen, ar y ni gyd weddio wrth i Emyr arwain ni mewn gweddi, ac wrth i'r gair gael ei agor o arglwydd, siarad â ni, os gwelid i fod yn dda, dangos i ni fwy o Iesu Grist a'i ogoniant. Clyw ni os gwelid i fod yn dda, trigarha wrthym. A ni'n gofyn hyn i gyd, nid yn ein heiddiant ni, ond yn enw ac yn heiddiant digonol, ein brawd a'n prynwr, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch Gwydion. Ni'n mynd i ddechrau ein hoedfa ni heno mewn ffordd chydig bach yn wahanol. Ni'n mynd i fod yn ystod yr hoedfa yn meddwl am rai pethau mawr a rai o ddyfnion bethau ein ffydd ni. Ac felly ni'n mynd i ddarllen gyda'n gilydd, neu adrodd gyda'n gilydd, credo Nicea. Yn yr canrifoedd cynnar, ar ôl dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist a ei farwolaeth a'i esgyniad, oedd yr eglwys yn ymgodymu, yn reslo gyda yr hyn oedd wedi ei ddatguddio iddyn nhw gan Dduw yn Iesu ac yn yr ysgrythyrau, yn trial dod i ddeall nawr yng ngoleuni dyfodiad Crist. Wel, pwy yw Duw a pwy yw'r tad a'r mab a'r ysbryd glân. Ond nhw'n ymgodymu gyda adrannau fel Hebreaid penod 1, ni'n edrych arni heno. Ac yn y flwyddyn 325, ffrwyth, neu un o ffrwythau yr reslo yna, oedd y credo yma, oedd yna gyngor eglwysig, ac arweinwyr yr eglwys gynnar yn dod at ei gilydd ac yn crynhoi yr hyn mae Duw wedi ei ddatguddio i ni, a'r hyn rhy ni fel Cristnogion yn ei gredu. A felly, ni'n mynd i adrodd gyda'n gilydd. Credwn yn un Duw, y tad holl a lluog, gwneithurwr nef a deiar, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd, Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y tad cyn yr holl oesoedd. Duw o Dduw, llewyrch
o lewyr, gwir dduw o wir dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi ei wneithur, yn un hanfod ar tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth, yr hwn ein mwyn ni ac ein hiachawdwriaeth, a ddisgynodd o'r nefoedd, ac a groeshoeliwyd hefyd droson dan Pontius Pilate. Dioddefodd angen ac fe'i claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau, ac esgynodd i'r nef, ac y mae'n eistedd ar ddeheulawr tad. A daw drachefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd, rhoddwr bywyd, sy'n deillio o'r tad a'r mab, yr hwn gyda'r tad a'r mab, a gyd a ddolir, ac a gyd o goneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys, lân gatholig ac apostolig, cydnabyddwn un bedyr maddeuant pechodau, a disgwyliwn am atgyfodiad y meirw, a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Amen. A byddwn ni'n cyffwrdd ar rai o'r pethau hynny o leia yn nes ymlaen. Gan bod ni yn mynd i fod yn meddwl heno am y mab, yn datguddio Duw i ni yn arbennig trwy y greadigaeth, trwy ymgnawdoliaeth a trwy iachawdwriaeth. Peidio poeni os chi ddim yn deall y geiriau yna, byddai'n esbonio nhw wedyn. Ond dyna lle mae'n ffocws ni, a felly, dy ddim yn sioc falle, mae lle ni'n mynd i droi mwyn canu yw'r llyfr Carolau. Mae'n teimlo fel Nadolig yn barod yma. So ni am mynd i ganu cwpl o garolau heno yma, achos mae'r carolau yn tynnu at ei gilydd rai o'r themau hynny. Felly, Carol Rhif 6 yn gyntaf. Anfonodd Duw ei fab ei hun, o'i gariad rhad i wared dyn. Duw ymddangosodd yn y cnawd, daeth brenin nefoedd un un frawd. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Daeth
Wel, ni'n mynd i droi felly at Hebreaid a'r benod gyntaf. Felly'r llythyr at yr Hebreaid penod 1, ac fi'n mynd i ddarllen adnodau 1 i 4. Wythnos diwetha, nathon ni ganolbwyntio ar yr adnod gyntaf. Heno, ni'n mynd i ganolbwyntio ar y 2 neu 2 adnod nesa. Pidwch panico, ni ddim yn mynd i fynd mor araf ag hyn bob wythnos, neu byddai dal yn pregethu Hebreaid ar ddiwedd yng Ngweinidogeth i, fi'n credu. Ond mae'n dda bod ni jyst yn mynd yn araf deg fan hyn. Mae'r awdur yn dechrau mewn ffordd mawr a rhyfeddol. Ac i fywedus i mynd â ni i ddyfnion bethau Duw a dyfnion bethau ein ffydd ni. Mae'r awdur yn barod wedi dangos, just yn yr adnod gyntaf yna, fod Iesu y mab yn rhagori ar y proffwydi. Fe yw y datgyddiad llawn o Dduw. A nawr, yn yr adnodau ni'n edrych arnyn nhw heno, ni'n mynd i weld fod Iesu'n rhagori ar bopeth, ar bob dim arall. Hynny yw, meddyliwch am beth sy'n cael ei ddweud fan hyn, does na neb arall. Neb arall ni'n gallu dweud hyn amdanyn nhw. Wel, gyda chi ni ddarllen. Mewn llawer dull, a llawer modd, y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiaid trwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Hwn yw'r un a benododd Duw yn etifedd pob peth, a'r un y gwnaeth y bydysawd drwyddo. Ef yw disgleirdeb gogoniant Duw, ac y mae stamp ei sylwedd ef arno, ac y mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol. Ar ôl iddo gyflawni puredigaeth pechodau, eisteddodd ar ddeheulaw y mawrhydi yn yr uchelder, wedi dyfod gymaint yn uwch na'r angylion, ac mae'r enw a etifeddodd yn rhagorach na'r eiddynt hwy. Amen. Amen. Gan i weddio fy gilydd. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti. Unwaith eto am y geiriau yma, rydyn ni wedi gallu darllen gyda'n gilydd. Dad, yn diolch i ti am y ffordd rwy ti wedi siarad a wedi datguddio dy hun i ni yn y mab, ymherson yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n diolch wrth i ni edrych ar y mab ein bod ni yn gweld y tad. Ni'n diolch am yr hyn rwy ti o Dduw wedi wneud ymherson y mab. Dy fod ti wedi creu. Dy fod ti wedi dod i ganol dy greadigaeth. A hynny mwyn ein hachub ni. Arglwydd ni'n diolch i ti bod ni wedi cael cyfle hefyd i adrodd y credo. Credo Nicea, ni'n diolch i ti am yr crynodeb yna, a'r datganiad clir yna, o'r hyn rydyn ni'n ei gredu fel dy bobl di. Ni'n diolch i ti am Cristnogion cynnar yna, yn darllen a gweddio a trafod a meddwl ac diolch dy fod ti trwy dy ysbryd glân wedi harwain nhw i'r gwirionedd a
a bod nhw wedi gallu crynhoi y pethau hyn. A bod y pethau yna wedi ei gwarchod a'i trosglwyddo fel bod ni heno yn gallu cael rhyw sicrwydd o'r hyn sydd yn gywir, yr hyn sydd yn wir, yr hyn sydd yn dda. Arglwydd, awn ni di felly siarad â ni. Ni'n cyffesu ac yn cydnabod heno. Wyt ti'n Dduw mawr? Yn dad, mab ac ysbryd glân, rwy ti yn Dduw cariad. Rwy ti yn Dduw ryfeddol. Rwy ti yn Dduw sydd yn rhy fawr i ni ei ddeall yn llawn. Ac eto, Dad, ni yn diolch dy fod ti wedi datguddio dy hun i ni a fod yna bethau cywir, gwir ni'n gallu dweud amdano ti. Diolch. Diolch ein bod ni'n gallu adnabod di. Arglwydd, ddim jyst gweud pethau amdano ti, ond adnabod di. Am dy fod ti wedi dod un plith ni yn y mab, y gwaredwr, y brenin, ein brawd, yr arglwydd Iesu Grist. Dad, helpa ni heno, os nag i ni eto yn credu, arglwydd awn ni di ddangos am y tro cynta, mor wych o'i ti. A'n hangen ni amdana ti. Dad, i ni sydd yn credu, arglwydd awn ni di gadarnhau ein ffydd ni. Ac awn ni di gosod ein calonau ni ar dan wrth i ni glywed a meddwl am yr arglwydd Iesu. Dad, helpa ni i'th addoli di. A sgweli di fod yn dda. Dim ond ti sy'n heiddi ein addoliad. Derbyn i'r mawl am diolch ni felly, yn enw y mab. Amen. Amen. Ni'n mynd i gannu o'r atodiad nesaf. Rhif 55. Ti yw'r gair, oedd o'r dechreuad, gyda'r tad cyn bod y byd. Roes dy ser ar holl blanedau yn ei lle cyn dod i'r cryd. Roedd yn dal y greadigaeth gyda'i gilydd trwy dy lef. Boed i'r tir a'r môr dyfoli, gyda lluoedd deiar a nef. Nawn ni sefyll i ganu.
Trowch gyda fi i'r adnodau arbennig yna. I ni'n mynd i fod yn edrych ar. Gobeithio gyda help Duw yn gweld rhywbeth ohono fe ynddyn nhw. Maen nhw'n eiriau mawr yn dyn ni angen cymorth Duw yn hyn. Dechreuon ni edrych ar yr adran wythnos diwetha a dechrau mewn ffordd eitha cyffredinol yn meddwl am y syniad yma o ddatguddiad. Hynny yw fod Duw yn Dduw sydd yn siarad. A glywon ni fod wedi siarad a datguddio ei hun yn raddol ac yn gynyddol trwy'r proffwydi. Ond nawr, yn y dyddiau olaf yma, mae wedi siarad mewn mab. A welwn ni ond fod hynny'n dangos rhywbeth yn syth i ni am Dduw. Mae'n dangos i ni fod e'n Dduw sydd yn berthynol. Hynny yw, os oes tad a mab, mae'r syniad yna'n syth o gariad ac o berthynas. Ond hefyd fod y datguddiad yma yn y mab yn dangos fod rhywbeth terfynol wedi cymryd lle. Hynny yw, y mab yw y gair olaf, fel petai. Sdim modd ychwanegu at y mab. Nawr heno, ni'n mynd i geisio mynd chydig bach yn ddyfnach. Ac ystyried mewn ffordd, wel beth mae Duw wedi datguddio i ni yn y mab? Gofyn mewn ffordd, pwy yw y mab yma? Mae'r awdur yn cyflwyno i ni. Beth mae'r mab wedi wneud? A sut mae'r mab wedi ei wneud yn dangos rhywbeth i ni am Dduw. Duw yma sydd yn drindod fendigaid. Tad, mab ac ysbryd glân. 3 pherson, 1 Duw. Nawr, mae eisiau i ni droedion ofalus fan hyn. Ni ar dir sanctaidd. Ni'n meddwl ac yn trafod, os mae'n yr gair cywir, natur Duw ei hun. Ni'n ystyried be mae'r gair yn ei ddisgrifio am y Duw yma sydd tu hwnt i'n deall ni. Hynny yw, ni'n gallu nabod Duw. A ni'n gallu gweud pethau sydd yn wir ac yn iawn amdano fe, ond ar yr un pryd mae'r Duw yma tu hwnt i ni. A ni ddim yn gallu ei nabod e'n llawn, a ni ddim yn gallu dal y cwbl fel petai yn ein brains bach meidrol ni. A felly na pam o'n i eisiau dechrau trwy ddarllen y credo yna. Mewn ffordd, mae'r credoau cynnar yna o'r eglwys yn gosod y goalposts i ni. A os chi eisiau sgorio, chi angen mynd rhwng y goalposts yn di chi. A dyna fi'n mynd i fod yn trial wneud heno. Esbonio'r testyn yma ac gobeithio mae'r pethau fi'n yn anelu ato chi mynd i fynd trwy'r pist. Okay? Achos os i ni'n crwydro tu hwnt i hynny, wel ni di mynd tu hwnt i'r be mae'r gair yn ei ddisgrifio ac yn ei ddweud a tu hwnt i'r gwirionedd. Mae hefyd eisiau ni gadw hyn mewn meddwl. Ni'n mynd i fod yn manylu heno ac yn meddwl falle'n arbennig am be mae'r mab yn gwneud. Ond wrth gwrs, mae'n rhaid i ni wastad cofio fod Duw, yn dad, mab ac ysbryd glân, yn gweithio mewn ffordd unedig ym mhob ran o'i waith. Okay? Mae hwn, fel fi'n gweud, dyma'r ran o'r dirgelwch. Ni'n gallu gwahaniaethu rhwng personau y drindod, a ni'n gallu dweud, fel o'n i yn y credo, bod y tad wedi gwneud hyn, a bod y mab wedi gwneud y llall, a bod yr ysbryd wedi gwneud hyn a'r llall. A mae'n iawn mewn ffordd, mae'n addas bod ni yn priodoli, yn attributo, yn siarad yn arbennig. Ie, y tad sy'n gwneud hyn, y mab sy'n gwneud hyn, yr ysbryd sy'n gwneud hyn. Ond
Ond mae eisiau ni wastad ar yr un pryd bod yn ofalus, bod ni ddim yn ei gwahanu nhw yn ormodol. A gosod y personau yn erbyn ei gilydd fath o beth. Na, pan mae Duw yn gweithredu, tu allan iddo fe ei hun fel petai, mae'r personau i gyd ar waith ac yn unedig. Wel, gadewch i ni droi gyda'r disclaimers yna mewn meddwl. Gadewch i ni droi at yr adnodau sydd dan sylw. A ni'n mynd i feddwl felly am 3 pheth mae'r mab wedi wneud. Ac 3 pheth mae'r mab yn gwneud sydd yn dangos rhywbeth i ni am Dduw. Y peth cyntaf sydd yn cael ei uwcholeuo i ni yw y greadigaeth. Y greadigaeth. Dyna lle mae'n ffocws cyntaf ni'n mynd i fod. Y creu. Adnod 2. Hwn yw'r un a benododd Duw yn etifedd y pob peth, hynny yw fe yw'r cyntaf anedig, fe yw'r etifedd. Pam? Wel, yr un a gwnaeth y bydysawd drwyddo. Y mab sydd i ddiolch am y greadigaeth sydd o'n cwmpas. Nawr, pam bod Duw yn creu? Pam bod Duw yn creu? Mae'n gwestiwn anodd falle i ateb, ond yr reswm yr Beibl yn rhoi i ni yw hyn. Mae Duw yn creu oherwydd ei fod yn drindod. Na pam. Oherwydd bod na dad, mab ac ysbryd glân. Oherwydd bod Duw yn gwlwm o gariad perffaith. Does dim angen i Dduw creu. Dwi ddim fod Duw yn rhagwyddoldeb, ar ben ei hunan bach, un Duw unig sydd eisiau creu mwyn cael chydig o gwmni, neu rhywbeth fel yna. Nage, na. Na, be mae'r gair yn datguddio i ni yw hyn, fod Duw yn drindod ac oherwydd fod y tad yn ymhyfrydu yn y mab, ac oherwydd fod y mab yn rhyfeddu ar y tad, ac oherwydd fod yr ysbryd yn gorfoleddu yn y cariad yna, mae Duw yn dewis creu. Falle un ffordd o feddwl amdano yw fod y cariad yna fel petai'n gorlifo o Dduw. Mae ei ddaioniau a'i heilioniau yn golygu fod e'n dewis creu. Ond sut mae'n creu? Wel, eto, beth sy'n cael ei ddatguddio i ni fan hyn yw fod y tad yn creu trwy'r mab yn nerth yr ysbryd glân. Tasach chi'n troi nôl i lyfr Genesis a benod gyntaf hanes y creu, ni'n gweld y tad ar waith yn dyn ni. Ac wrth gwrs, mae'r ysbryd ar waith. Chi'n methu gwahanu yr personau yn y drindod unedig yma. Ac eto, mae'n iawn ein bod ni'n priodoli y creu yn arbennig i'r mab. I'r mab. Hwn yw'r un a gwnaeth y bydysawd drwyddo. Dyna pam, hynny mae Ioan ar ddechrau Efengil yn sôn am y gair yn dydy. A'r gair yna, gair yn cyfleu, mae fe yw pwer creadigol y tad. Mae Sant Austin yn rhoi darlun sydd falle'n helpu ni ddeall yr dirgelwch yma. Mae'n trial disgrifio sut mae Duw wedi datguddio ei hun, a'r darlun mae'n defnyddio hyn. Mae'r tad yw yr meddwl, neu'r deall. Y tad yw'r syniad fel petai. Ond yna'r mab yw y gair, yr ynganu. A wedyn yr ysbryd yw fel petai yr anadl.
Felly, mae'r syniad yna gyda chi sydd yn ymddangos y gair yn cael ei lifaru ar anadl yr ysbryd. Nawr, oedd Awstyn yn gywir? Wel, nagodd. Achos, mae'r darlun yna yn cwmpa'n darnau ar ryw bwynt. Fel unrhyw darlun o dduw, na i ddim mynd ar ôl yr shamrocks a'r toothpaste a dŵr a hynny gyd. Mae unrhyw darlun ni'n defnyddio mwyn trial esbonio'r diwdod, dim ond yn gallu mynd ryw bellter, ond fi yn credu, mae yna ryw help yn does. Na pam bod y gair yn sôn am Iesu fel y gair a'r mab. Wrth greu, wrth i'r mab greu, mae'n creu yr bydysawd yma. Pam? Mwyn dangos y tad i ni. Mwyn i ni, fel pobl wedi ei creu ar lun a delw Duw, gael gweld rhywbeth o fawredd y tad. Ond dwi ddim just yn creu, ydy e? Na, sylwch, adnod 3b, mae'n dweud, mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol. Mae'n cynnal pob peth. Dwi ddim jyst i creu pob peth, ond mae'n cynnal pob peth. Hynny, mae'r gwaith creadigol yma, mae'r mab wedi wneud yn un parhaol. O foment i foment, mae'n dal y bydysawd at ei gilydd. O eiliad i eiliad, mae pob peth gan gynnwys chi a fi yn hollol ddibynnol arno fe, pe bai'r mab yn stopio am foment. Byddai'r cwbl yn ymfatod ac yn darfod. So allai roi darlun really silly i chi. Chi roi di cymryd Malteser, chocolate, a chi'n rhoi ar eich gwefusau chi, a rhoi'ch pen chi nôl, a wedyn chwythu mas a nadlu, a trial cael ei hofran. A mae'n cael ei ddal yn yr unfan. A mae'n cael ei ddal yna, dim ond mor hir ag i chi yn gallu cadw yna, trwy pwer eich anadl chi fel petai. Dyna sy'n cael ei ddweud fan hyn. Mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol, dim ond oherwydd bod y mab yn barhaol, yn cynnal chi a fi, a yr ser a'r planedau ni wedi canu amdano nhw. Na'r unig ffordd i ni parhau i fodoli. Felly, na'r peth cyntaf, ni'n gallu dweud am y mab. Pwy yw'r mab yma? Wel, fe yw awdur y greadigedd. Fe yw asian, the agent, y tad yn y creu. Mwyn dangos rhywbeth i ni o fawredd Duw. Dangos rydferthwch Duw. Dangos rhywbeth i ni o'r undod sy'n bodoli yn yw, ond hefyd yr amrywiaeth sy'n bodoli yn yw. Dangos i ni mae Duw ei hun yw ffynhonnell bywyd ac yr un sydd yn cynnal y cwbl, a fod pob dim felly dan ei law a'i awdurdod e. Na'r peth cyntaf. Ond mae yna fwy yn does, mae yna fwy. Achos, ni mewn ffordd, os mae yna'r cwbl oedd, os mae just y greadigeth oedd, wel dim ond hyn a hyn byddwn ni'n gallu dirnad a deall am Dduw. A felly ni'n dod at yr ail beth. Gnawdoliaeth. Beth arall sy'n wir am y mab? Beth arall mae'r mab yma wedi wneud mwyn dangos Duw i ni ac mwyn i ni adnabod Duw? Wel, gnawdoliaeth. Mae wedi dod yn gnawd. Nawr, cyn bod ni'n cyrraedd yr ymgnawdoliaeth, mae rhaid ni cymryd cam yn ôl yn does a meddwl chydig bach fwy am natur y Duw yma. Nawr, be ni wedi gweld, a ni wedi gweld hyn yn barod yn do, yw fod y berthynas yma, tad, mab ac ysbryd glân, yn berthynas tragwyddol. Right? Mae'r berthynas yna wastad wedi bodoli.
tad yn cenhedlu'r mab, a yr ysbryd yn deillio o'r tad a'r mab, ond dyw'r tad ddim yn creu y mab, a dyw'r tad a'r mab ddim yn creu yr ysbryd, ond mae'r tri ohonyn nhw yn cyd-fodoli. Y gair posh sy'n cael ei ddefnyddio, os chi eisiau gair posh diwynyddol, pericorisis. Pericorisis. Yn Saesneg, yr indwelling, y mutual indwelling. Y cyd-ympreswylio yma. Bod y tad a'r mab a'r ysbryd yn llenwi ei gilydd fel petai. Ac y tri yn bersonau unigryw yn rhannu o'r un natur ddwyfol. Okay? Ond sut mae hwnna'n edrych i ni? Sut mae hwnna yn cael ei gyfleu i ni? Wel, mewn ffordd, dyna mae'r awdur at yr Hebreaid yn trial cyfleu yn adnod 3, ynddo fe. Ef, hynny yw'r mab nawr, ef yw disgleirdeb gogoniant Duw. Ac mae stamp ei sylwedd ef arno. Pwy yw'r mab yma? Pwy yw e? Be mae'n dangos i ni am y tad? Wel, be sy'n cael ei gyfleu fan hyn, yn dyfe, fel fi wedi gweud yn barod, yw bod y tad a'r mab, bod chi'n gallu gwahaniaethu rhyngddyn nhw, chi ddim yn gallu ei gwahanu nhw. Distinct yet inseparable. Fe yw disgleirdeb gogoniant Duw. Meddyliwch am y darlun yna. Disgleirdeb gogoniant Duw. Chi ddim yn gallu cael disgleirdeb heb goleini, ydych chi? Hynny yw, trowch y lamp ymlaen, beth sydd ydych chi? Wel, mae ydych chi goleini'r lamp yn disgleirio allan. Chi'n gallu gwahaniaethu rhwng y disgleirdeb a'r goleini, ond maen nhw yna gyda'i gilydd, yn dyn nhw? Maen nhw'n gorfod bod yna gyda'i gilydd. Neu y darlun arall yma sydd yn ni o stamp, bod stamp sylwedd y tad arno. So chi rioed i stampio rhywbeth? Be chi'n cael? Chi'n cael imprint yn di chi, a yr imprint yna yn berffaith, adlewyrchiad o'r stamp ei hun. A mae'r awdur yn dweud fan hyn bod stamp sylwedd y tad. Hynny, maen nhw o'r un sylwedd. Ac eto ni'n gallu gwahaniaethu rhwngddyn nhw. Felly pwy yw'r mab yma? Wel, fe yw y disgleirdeb, fe yw y stamp, fe yw yr adlewyrchiad o'r tad. Yng geiriau'r credo, fe yw yr gwir dduw o wir dduw. Y llewyrch o lewyrch. Nawr, ni'n gweld y gwirionedd yna trwy'r Hen Testament, yn di ni? Pan mae Duw yn ymddangos. A mae dechrau'r tensiwn yma trwy'r Hen Testament, trwy'r Beibl, lle mae'n sôn am bod chi methu gweld Duw. Os neb di gweld Duw erioed. Ac eto ar un pryd, dro ar ôl tro, mae pobl yn gweld rhywbeth o Dduw. Yn gweld rhywbeth o ogoniant. Felly, be sy'n mynd mlaen yna? Wel, be sy'n cael ei weld yw disgleirdeb gogoniant Duw. Pan mae'r Shekinah, yr cwmwl o leini yn disgyn o'r nefoedd, beth yw hwnna? Pwy yw hwnna? Wel, y mab. Y mab, fe yw'r cyfryngwr rhwng Duw a dyn. Fe yw'r un sydd yn datguddio'r tad i ni. A mae wedi gwneud hynny trwy'r Hen Testament i gyd, ond nawr, mae rhywbeth mwy. Nawr, mae rhywbeth pellach wedi digwydd. Nawr, i ni'n dod at yr ymgnawdoliad. Mae Duw wedi dod yn ddyn. Mae disgleirdeb gogoniant Duw wedi dod fel person. Mae yna ddyn, a chi'n gallu edrych arno fe a pwyntio ato fe a gweud fe yw delw y Duw anweledig. Oedd Iesu'n gallu gweud amdano fe ei hun, mae pwy bynnag sydd wedi fy ngweld i, beth? Wedi gweld y tad.
Eto mae Ioan ar ddechrau Efengyl yn sôn am yr gair oedd yn y dechreuad gyda Duw. Oedd e gyda Duw, ond Duw oedd y gair. Chi'n gwahaniaethu ond methu gwahanu, ond yna be mae'n dweud daeth y gair yn gnawd. Dyma'r mab tragwyddol yn dod fel mab dynol. Dyma'r un, nath greu y cwbl. Yr un sydd yn cynnal y cwbl. Ddod i fewn i'w greadigaeth ei hun. Fe nath yr un, nath llunio'r cwbl a creu dynoliaeth ar ei lun a'i ddelw ei hun, fe nath e ddod fel dyn. Wrth i ni edrych ar yr arglwydd Iesu Grist, wrth i ni weld y mab, beth i ni'n gweld? Wel, ni'n gweld y gwir ddyn, y dyn perffaith, ond ni hefyd yn gweld Duw. Ac unwaith eto chi'n gweld, mae'n rhywbeth naturiol yn hyn, ond oes. Chi'n dilyn mor belled, mae'n pethau mawr, ond chi'n deall, hynny yw, pan oedd Iesu wedi dod i'r byd, oedd y drindod i gyd ar waith, wrth gwrs. Ac eto mewn ffordd, mae'n addas i ddweud mae'r mab sy'n dod yn dyfa. Y mab yna oedd ar waith yn creu y byd ac yn creu'r ddynoliaeth nawr yn cymryd cnawd ac yn cymryd y ddynoliaeth yna arno fe ei hun. Ond pam te? Pam? Lle mae'r llwybr yma o greadigaeth ac ymgnawdoliaeth yn arwain? Wel, mae'n arwain ni at yr pwynt ola yn dydy. Gwaith mawr arall y mab, sef iachawdwriaeth. Iachawdwriaeth. Adnod 3. Ef yw disgleirdeb gogoniant Duw, mae stamp ei sylwedd ef arno, mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol, ar ôl iddo gyflawni puredigaeth pechodau. Eisteddodd ar fe heilawr mawr hyddi yn yr uchelder. Wedi dyfod gymaint yn uwch na'r angylion, ac mae'r enw a etifeddodd yn rhagorach na'r eiddynt hwy. Pam? Fod y mab tragwyddol wedi dod i'r byd? Pam fod e wedi cymryd dynoliaeth ato fe ei hun? Wel, mwyn achub. Mwyn achub. Nawr unwaith eto fi angen just pwysleisio, fi wedi gweud hwn dro ar ôl tro, ond dyn ni ddim fan hyn fod i wahanu y diwdod, a rhannu y diwdod. Dwi ddim fod y mab yn dod mwyn achub ag achub ni rhag y tad blin, neu rhyw syniad fel yna. Mae pobl wedi dysgu celwyddau fel hynny, a mae'n afiach na. Mae'r tad yn anfon y mab. Mae'r tad yn ymhyfrydu yn y mab. Ac yn ei anfon i achub. A mae'r ysbryd yn nerthu'r mab yn y gwaith mawr yma o iachawdwriaeth ac yn cymhwyso'r iachawdwriaeth i fywydau pechaduriaid. Ond mae'n iawn fan hyn yn dydy. Eto bod ni'n priodoli, bod ni'n dweud mewn ffordd arbennig fod y mab yn dod. A fod y mab wedi cymryd ffurf dyn, dod yn un ohono ni, yn debyg i ni ym mhob ffordd, heblaw fod e'n ddibechod, a hynny mwyn achub, mwyn cyflawni puredigaeth pechodau. Mae pechod yn ein gwneud ni'n frwnt. Pechod sydd wedi dinistrio y greadigaeth oedd yn berffaith yn y dechrau. Pechod sydd wedi dinistrio delw Duw yno ni. Ond mae'r mab wedi dod i gyflawni puredigaeth pechodau. Oedd neb arall gallu gwneud hynny. Does neb arall gallwn ni ddweud hyn amdano fe. Fe yw'r unig un, sydd wedi creu a wedi dod i'n plith ni. Pam? Mwyn marw trosto ni.
dyna mae wedi wneud, yn dyfa, nhw'n ni glywed fwy am ei aberthau wrth i ni fynd trwy'r llythyr yma, ond dyna sut mae'n cyflawni puredigaeth pechodau, achos mae'n cyflwyno ei fywyd perffaith e. Mae'n cyflwyno yr aberth tragwyddol ei werth. Mae'n cyflwyno'r bywyd yma, bywyd y Duw ddyn ar y groes. Yn cymryd ein brynt ni arno fe ei hun. Yn cymryd ein amhurdeb arno fe ei hun. Mwyn i ni gael ein golchi. Mwyn i ni gael ein puro a'n glanhau. A mi eisiau pwysleisio hyn, mae wedi cyflawni puredigaeth pechodau. Yn i'w gorffennwyd. Mae hwnna'n mynd i fod yn bwynt mawr yn yr llythyr yma. Sdim angen fwy o aberthau. Sdim angen mwy o ffynhonell iachawdwriaeth. Na, mae wedi cyflawni puredigaeth pechodau. A'r arwydd o hynny yw bod e wedi eistedd ar ddeheulawr mawr hydy yn yr uchelder. A chi'n gweld nawr y llinyn air yma, y llinyn rhesymegol yma. Pam fod e'n addas i ni sôn am y mab fel hyn, fod ar waith yn y greadigaeth. A felly, mewn ffordd addas, yn ymgnawdoli, a felly yn cyflawni iachawdwriaeth. A mae mwy i ddweud am y mab yma. Ond mae hynny'n rhyfeddol, ynddi? Just meddyliwch am rai o goblygiadau hyn. Meddyliwch, yma o'n i'n clywed yn dod i bore yma am y mab. Ni'n darllen amdano fe yn yr Efengylau, ni'n darllen amdano fe yn siarad gyda phobl ac yn gwynebu gwrthwynebiad gan bobl, a ni'n clywed amdano fe yn trin pobl mor ofalus a mor dyner, a pwy yw e? Pwy yw e? Yr un penododd Duw yn etifedd pob peth. Yr un y gwnaeth y bydysawd drwyddo. Disgleirdeb gogoniant Duw. Yr un mae stamp sylwedd Duw arno. Yr un sy'n cynnal y bydysawd. Pan chi'n edrych ar yr arglwydd Iesu ar y groes, nag yw hynny'n rhyfeddod. Wrth iddo fe gyflawni puredigaeth pechodau, wrth iddo fe farw, fod e ar yr un pryd yn nerthu dwylo i ddienydwyr. Yn cynnal y bydysawd i gyd. Nawr, i ni ddim wedi gwneud cyfiawnder ar testyn yma heno. Yna fwy gellu dweud hyd yn oed fan hyn. Ond galla'r llythyr stopio fyna, galla hi. Mewn ffordd, yna yw ddiwedd y mater, ynddo fe? Does neb arall fel hwn. Mae Iesu, y mab, yn rhagori. Wrth gwrs bod e. Sut gall unrhyw un gymharu gyda hwn? Mewn ffordd, dyna wedyn yw gweddill y llythyr wrth i ni ddarllen ymlaen, yw gweithio'r pethau yma allan. Dangos, wel, os mae hyn yn wir, os mae dyma pwy yw y mab sydd wedi ymddangos yn ein plith ni, os mae fe yw'r un sydd wedi creu a wedi dod i'n plith ni a wedi achub, wel, mae'n rhagori. Dim ond fe sydd angen. A felly heno, fi just eisiau, ddim just, sorry. Heno fi eisiau yn annog ni i oedi fan hyn ac i addoli. Mae yna lot o gymwysiadau fydd yn dilyn. Siwrd mae hwn yn gweithio hun yn allan, fel fi'n gweud, yn ein bywydau ni ac yn y blaen, sut mae Iesu'n cymharu gyda'r angylion yr offeiriaid a'r holl bethau eraill yna, ond
i ddechrau, mae eisiau ni just stopio yn does. Just stopio a rhyfeddu. Stopio a plygu glin. Stopio a rhoi mawl. Stopio a rhoi ein teyrngarwch. Stopio ag ie, mae Salm 2 yn dweud, cusanu y mab. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Yn ni weddio efo'n gilydd. O Dduw, ein tad. I ni am gymryd i'r cyfle i oedi, i ymdawelu, i feddwl, ac i addoli. Arglwydd, mae'r hyn i ni wedi i weld heno ar gwirioneddau yma, ni wedi bod yn ymbalfalu gyda nhw. Maen nhw mor wych, rwy ti mor wych. Arglwydd, ni'n cyffesu yn aml gyda'r pethau hyn, ni'n teimlo fel, fel petai ni mewn stafell dywyll yn trio ffindio'n ffordd. O Dad, ni'n diolch fod doleini di wedi disgleirio yn y tywyllwch, a ni'n diolch fod yna bethau ni yn gwybod amdano ti a'n gallu dweud yn sicr, yn gwybod ei bod nhw'n wir. Arglwydd, maddau ni os i ni weithiau'n dod at testyn fel hyn a meddwl am y drindod fel rhyw fath o problem mathemategol sydd angen i ni geisio i ddatrys. Yn hytrach na i ymostwng o flaen di. A rhyfeddu arno ti a dy ganmol di. Arglwydd, mae dy feddyliau di yn uwch na'n meddyliau ni. A dy ffyrdd di yn uwch na'n ffyrdd ni. Arglwydd, ni'n diolch i ti am y mab. Ac diolch eto am bod ni'n gallu dweud amdano fe. Yr un yma. Yr un yth greu'r cwbl sy'n cynnal y cwbl. Fod yn frawdd i ni. Arglwydd, nid i helpu ni. Os oes unrhyw beth sydd wedi cael ei ddweud heno, unrhyw beth sydd yn ein meddyliau ni, sydd ddim yn gywir, Arglwydd, sydd ddim rhwng y goalposts. Arglwydd, am wneud i faddau ni, am wneud i gymryd hynny ffwrdd, os gweli di fod yn dda. Ac Arglwydd, wrth i ni weithio'n ffordd yn nawr trwy'r llythyr hwn. Dad, wneud i helpu ni ddal gafel i'r pethau da ni wedi clywed. Ac Arglwydd, dangos i ni, dro ar ôl tro, pam bod Iesu y mab yn rhagori. Dad, derbyn ein mawl ni a'n diolch ni felly. Amen bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu carol arall. Rhif 67. Fel yn wir, ddirgelwch gwiwlan. Gwir fab Duw, yn faban bychan. Llunio'r nef a'r môr a'r ddeiar, yn wir ddyn, yn blentyn hawddgar. Awdur cyfraith yn ei ddiwdod, dan y gyfraith yn y dyndod.
Creuwr yr holl fydoedd gwywlwys a heb feddi lle I orffwys. Beth ai dig mor rhwydd a pharod o lys nef I wlad yn nychdod. Beth ai dig I fryn Calfaria. Cariad, cariad, halleluia. O, pa beth a gafodd yno Mi gynhyrfu cariad atom? Dim, ond brad a di elyniaeth. Seiniwn iddo. Iachawdwriaeth. Nawn ni sefyll I ganu. Ac yn awr bydded I ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, bod gyda ni oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen.